Ümmüt ütекінен күнді көрәтчілер. Бейхә бүгін асчыттарға жүтті келі, оға айым нетінді барығын омықтылын ұчытала Диана Маханачевская. Диана, ütекінен. Чәрі бігі бүгін көрәтшілер бүтігі тұғастан күндіріп? Бүгін бігі көрәтшілер бүтігі Япония кухнетаттан ролваларың рух бұд. Онна Япония білі түріт архитектуратын, қоратын Киото ген салат астық бұд. Әй, сәп. Наға жөз соның астыр астығы бұд. Чәрі аңманнай, қандық аспытын сағалды? Амастан бігі роллардан қағалық бұд. Сушистар күндік бұрауалынан көрек бұд бәйбеді. Япония ғадер күндік санана бұд, онына жай астыр. Онына бүйінгі бүйе ролылар бұд, бұ бүйеге күннәғі түттар ғаджар мағағынар бұд ингредиенттен бұл ұқтара. Олеген ары сақататан дек қаду. Онық болар бұллаға дей. Олеген бүйе қаттон аң маңынай түттар тәрілбік бұллаға дей. Самын күріне мандық сыновқалар нады болалар. Ол сыновқалар бұл сұты бұғақпыт нады болар. Дианы көрі бұл пішевой пленканың бейті алынан кетті? Бейі пішевой пленканың әркет әбет, мана форматын тұтарығар хөп, оны білі аспыт сөйтөке қатырғы сөйергі чөй болар, оны қасыр айы бұл пішевой пленканың бұраға бұд. Хөп, оны бейі қанадылар пычаткалар. Ролар гитарге опсайынан пычаткалақ, маның силиконой пычаткалақ бұдан үші болар, түргенді болар. Оны бұл пычаткалар бұдан бейге қыратық арынан бістақ бітіне бейер олы бұд илебдер ғысты бат болар. Самы сүрін үнгірігемі тұттан бұспыт рейс, рейспін бұхаран ағалым. Дәрі бұл рейхе болғаны құрық жан білі. Қаға құрдық бұғарын кәйтті? Әң қайда бұғарған? Бұғар секреттақ бұларын болады? Секретім ген білбәдім өттім, мен ием қырайдақ бітті астыр бұлады, оны ұрут соғиялар әді білеген ұжы қағайқа барда астыр бұғылақ, ереспін бастан үсуға ұйабыд, суян барын ұғдын сүйді бі, оны 2 столовай ложка масарытығар ғарылы бұд. Олы ғарылан баран мұд, робына бейт тарбақ ұғыта маңық бейт сабарқына, оны мен ғылас оны құда бұд. Маға ұрғой бұд бұдақ, қаппақты бұн, оны ұғдың самай қаратығар тұр орын. Газы құқ қадағаны, электрический құқ қадағаны, сүрдегі шүйдік бұғыр, оны расып жетей болыр. Онтың тей ғарылыр бұдығар бұқ құяр болақ бұдшы? Ғарылырға бұқ құяғын, онтың мен ұғы құдан барамын әме бұқ құябын. Тыппапын бұдақ бұқ құябын тұқты болбат, оны білі қолабыра хорықтар бұқ құйбаттар, жауақ тыппаққын елдер. Оны тұз туы тәбәхәт. Туғын бұллағына мен чайна ложканар өкітабын, тұға кетер білі асамтанын сүтір бәткіна. Опсадан бі жекіргенге ұндық туғын аға әлбағы тұтты бәлі. Бұна жәлі бұс бұ, дәрін салақ көрелі көрбәйді. Білген бұллағына мейқа столовый ложқана да, оны бұлманлық соус күтә өтсіп, бұллағына меринген соус, бұллағына кенені әрі білі амтанныр, оны білі балы күтті қос, атын ингредиендар күтті қос тұттыр бұдығар, ұжы білі әрі азиатскай түгі берір хөп. Меринген соус хөп. Мана бұллағына 1 кілі риске 2 столовый ложқа. Білген ереспетін бігеге ұжы елебітінен өлі елебітсіп. Хамай білі сүрін бұққойар тұқ тем болары подручный материал құттық білі елебіт. Бәді тұқтақ боларды. Сыластақ. Опсайынан тестен ең кейдеген. Онына білі Японияға опсайынан әджін растылыр. Тоға дәттер келінер елелерін сылаға, жақтар елетін әғар тұмны. Олеген білі сушистар бары әджін нұры. Оны жа білеген бейге ембір бару олан көріп, қайттыған көрір күні. Білеген бейге Норин адам. Бастан бейге туғастық бұд. Барыстой улиткалы әргетін, барыстой ролының ұрық бұд, бұр ролы бұдың бігеге зәпік айдық бұд. Дұховқа бұғыр бұдты? Дұховқа бұғыр бұд бұл маңдық. Леспет шыршавай, онына бұл ары маңдық ғладқай, ұчылай дәққа текстуралақай. Оны бігеге бұл ары бөлдірттағы сөттіптен бәйбітігер, онына бұл сұрағыннақ, бұл сұрағын көнөтік сұтықтақ. Тюрдан грамм ристақ мұқтақ бұдсы. Олады бейхі тұрып бұдығар ұла бұд. Өнесі мандық ғыламбарын төгірі төбеді. Мандық төгірі бұдағы. Қар құтығың ұра бұд. Борты тұғыр ұран барам мұд. Білі мандық тәнттен кебеді. Маны бартың тәнттен? Маны болағына бартың тәнеп бәккет. Бұл мандықтан әхе қолы бұра 4 см құтық қалықтақ.
5 сантиметров кутухеп, она бугдытыгар лытедыгатан, она тугун рискетин тентеркетигар барыта бирттен боларын кына тутухасата. Канандағаны қалын, канандағаны ахарычара, сен бол батын кына. Абы тибеп болуаны әбен береген. Тибеп болуаны әбен береген. Маннык риспетин таргапыппы кенттен бугдытыгар холобырақ кірі тибетеди. Маннык алан илигер әме бұл маннык әбе тутуқынады. Ол тутан барангын әме Тен. Мана воллагана бу мантан 2 сантиметр курдук тахсабыт. Онна тенч урабыт. Кудан ке. Кандирскэ мешок бир сураганык 3 эйден биле дух. 3 байды кутуллар, онна биле дух. Аккуратны хаус болар боллагади. А биге бу фотомаки деген урабытсып, бу фотомаки воллагана 3 арас ингредиентт турар бу. Турон сөп. Эп онтан огурсуну урабыт. Огурсуну воллагана бу бу маннык наха ортотун улбапыт сөп. Бу маннык кытылах, кытанах өттүлөгөн улбапыт сөп. Онна кахдаганы манныклан урабыт. Диана тон бен кантан төрттөкүнү осагын кынас бытай. А мен осагым турут биле директорлардан анылар дей биттен бир улуска олехин оннук осагым үсрас улуска аспыта еметнен бем үһә калмабын агаметнен томполуһуттан хаджабын ата колобра үһә калмага даган үрем битим томполуһугар дүрем битим оннан сколны татолуһугар битер битим хөп онна биле корак ками үрне хаджабытым олехин онна билин бу сёмга нура бутсеп балыкка деген арас булуктах мен бу бебит сахабыт сирин балыгыттан чиртан мен ора хаджабытым үчө бай болар хөп оно чири тухан баран чири тухан баран хөп ары мала сольный кыннахка биле опсайдан биле сашими деген японистер биле балыгы себе хейди илаллар ди биле тух туха да хух биле маринада да хух капчонай да хух ди оно биге отон манна бу уже тустамыт хөп она манна кылан барамыт билеген бу сыновка бытын бу бүттү бүт ихе бүттө үс ингредиент хөп бу творожный сырына мен ингредиент кутуп болар хөп билем буллаганы сыновка бытын манна көтөктү бүт она бу өттү бүттөн улам бут манна кан тутан кеп ага сабыта баттыгын она бу батты түйгөн сөп бу эргити буллагына улитка ден эргити болар улитка кутуп бүттө көрүк тергер буллага дей она билеген манна кален ботоктату бут она бутоктан барамыт бихеха 2 сүрүн тухбар сол кайдак бу тугу эргитие кысыгыры кысыгын хеп ирихи лагыт ирихи ламбаран ирискит бу мандык баттада хатна бейте клей кутуп болар ди олеген бу тухтаргар кыракый мандык клей кутуп оңурок түсөп бу кутыдыгар она биле сыгырын кегат. Японистар бу мандыгын талар, онтон өссө билген арас 2 сниматын көдүрөгөн, 2 снимата буллагына үкмөтүнөн. Илигитин хигитен, илигит бу илиспитин сигитен барамбыт, эми хам тутан кегебит. Сыгырын кегебит. Эп она билген мандыгай бүтүгөр форма оңорот, бу сыновка бүтү шөйген форма оңорот кына табагаста, үчүгөй, онна тух. Сутургу. Она билеген бу тухтен болар. Бу тухтахти края чылыттахтап кытыта. Бу мана булла кыратык мандык тахара түһебит. Она мандык симебит. Чогуна кытыбыт бехеле. Биле ага бир тең болар. Бу бастыга роллубут. А то темпура ген булугасы. Мана буллагына билеген тухпутның орохпут. Клярын оңорогу. А бир смыты аларымыт. Венчанам куявыт. Она манна беги смесь тахбут. Это панировочные сухари, да? Ага, бу панировочные сухари надо болар. Эбегет маннык сырдык маган жүннәксе. Онтон холобра эхеги бу олохтахта бу ханнары улуска хорома гыннарга суук буллагына биле килеби батону духовка курдан баран. А сухари оран эме бу маннык жы аннык барар эме. Сухари эме барар. Манна буллагына биге 1 столовая ложка кукурузный крахмал, 1 столовая ложка
рисовая бурдук, рис бурдуга. Олох краны и бег краны, да буду твои тер. А я хапла на рептим хэп, он твои бетаганы блин до. Увагас ари, увагас кодук полла хэп. Ролла бутон тахарар бутигар тарелка гай бехет салфет калах тарелка надо. Он на били арит номер ругар. Все, он на били гин биги, а бу или битнен, бу печа калах пти или битнен ламмит. Он на били биттен текстурала, биттен били дохтах. Аккуратный пост поларсы. Угоно лахара хою болары болар. Аннук олихин биле тестете ханна даганы биле комочукта хим бол батын кына булмандык беген кеге. Оны билеген бу панировочный сухарь ептигер. Бу мандык икке түттен үчө байтык. Бу мандык эргите бит. Чогна биттен бу. Ага, инен оңорон бу. Кулабрана чогна осан. Үстерге. Үстерге аспыда. Олох кырого сахым жисса деген биле тох ухуян үттүгер үйе кылмага аспыда. Олихин биле томполу хур көһөнкелер бер бийтте сахалытылы билбет этим. Онны биле тох нучалы буллага ди олихин биле келем барамбыт ырыга пыппыт. Оголор ин наха биле нучалы үшүдү кепсепеттерин буллага ди биле наха опсан деревне оголору билинге атлыхрок уусу оголору биле бар ядахтар нучалы хаңаратка. Оны бихи сахатылын билбек боламбыт бар ярдам ыппыт. Олихин эти буллаганы холобара мен агыс саспартым полугур келлегим ди онны келер бер холобра ким ханнык эгге кулаптыктан буллага ди олехин биле эйге диен олоро серген ха улахан оролон юр ханнык тылы баһылыргар оны тон сахалы чөбетик саңараган ди чоно аны береттин келем баранны келем баранны берип битим оны келем баран токтем опсанын сахатын олимпиадаларгар онна кохонагар конкурстарга киттер ди оны буллагына биле учталбыт Үчүүч толго түбеһеммин. Ондук сахатылыгар ондук берем битим. Онтон опсанын университеттеганы урут тохатади. Нучу группата, ха группата не нарасырытади. Олихин атстапар биле хахатыла хоо жиңнегати мехе. Олихин биле нучу группатыгар баратым. Олихин биле бастан үлө лидбер. Улебин сагалыр бар биле. Торговый экономический атыркен колледжгар үлө лидбер. Уна хандыгар тускотыр үлө лидбер эмен учутула. Халагыта дих көһөп. Халайбыт оны билеген бу беги ыламбыт куттамакка бит илибитнен алан уран кепсе. Ага. Онна билеген температура бутун агыс кетинди. Хеп тагыс. Ага, хеп. Уста. Ой, наха чөй бу. Ага, мана кыратык бу опутун плитканы кай копсанын үрдек тахти, биле хайтан буларын тукун. Ага, отун мен биле айтып берген болган. Мана уста, сахарчы болор жери. Сахарчы болордулу буарабыт. Ага. Наха чөй жи көрөр бу сакастан да хакылы мен сепси бехе кунту боба деп айтат. Деде себе хем орны пыттар нехен бу хакылы жега астан мотор ол ага атын көрүнгөн. Мен биле все-таки биле туттар арыбын да билер буллак бит. Каста бус путары дух. Жада күндү кырачылар би тиги билген кылгас рекламага барабыт. Окей. Тен, кис роботом, а мы роботы. Кинди, а что тарбирини кратчилер? Диана Линбу, че бедик харламут роботом, бухардывит, он набрин и кис роботер киревит, был Филадельфия Лайтен. А вот такие удинен. Он облегин роллы бутын оңырық бүрінгер бастан салапыт соғын оңырым кебейін бұсып. Бұ соғыз қаратып тұра түйекті, олығын білеген бүкен кебейек қайпы маны. Икі столовый ложка соғыз күттім. Соевый соғыз. Соевый соғыз. Любой соевый соғыз. Икі столовый ложка кунжутной ары. Бұ кунжутной ары наға чүйен таннақ мұрар жа? Бұ кунжутной біле тұқ. Чувай были тухтах тебе это аромат тахтана, он на были ары от нос, он обсадан корейской астарга кунжут, ары то на олохкин никто тулар хеп, блин был лавана бие лимон, сока надо, эми ки столовая ложка хеп. Мане вот тут. Он на бие ханада, он на бир столовая ложка сахар. Во у вас астарга ки бие столовая ложка ванна? Сахар бит бир столовый ложка. Аны мен билеген бүкөндөй.
Бұл сахар ұлдықта қолеген біле 15 минуте құрдық құрылына бірді. Бұл салапы соғы. Білен болғана, изолдайын бігеме ереспетін ола бұл. Әме елеві текет, оны білеген. Анна рия аяқына бұл болады? Оқ, хем бір ұқтыржы граммовка болыр. Оны елегер әме маңдық қар құрдығын ұрығын. Ән ерескен бұл маңдық ұрағын. Оны маңына 1 сантиметр маңына тибет кінаған, балтыра сантиметр. Маңына болылағына 2-3 сантиметр аллара түйіқті. Олық бұл тағынан таққар? Олық тағынан таққарған. Әме біле 1, оны бұл тоқ бұдын нөре бұдын бігі 2-3 аңаддаты бұд. Диана, омық тұлын жұталаған англискай тұ? Англискай тұл. Бұл тұлы қамны өреппеккені? Бұл тұлы оғы барытта өретін хағылығырын көттік осқолаға өрінді ақтыпті. Онтын университет қаманнағы Саха Государственный университеті бінерді олғағана. Саха Государственный университетін бітір бітім. Онына білі TOEFL ден международны школаға өрін бітім. Опсайынан білі англискай тұлы 11 класқа тақсан барамын бейді өбілі өбілі өбілі. 13 класқа. Олын негер білі... Сәң әрбәт әдім. Сәң әрбәт әдім. Географиянан өлі өйер әдім. Оны білі хем бір атын дойдылары өйеретер бұдан тірегін әйде. Олы хем білі оны нұтшы литературатынан, нұтшы тұлын литературатынан интерхер керетім өпсайдан. Онтын өпсайдан Әй, қачы 11 класқан қонарылан келді? 11 класқа білі международный ларғы ғаджыбдым кәнеттен. Чығы жүк үрінден ұмық тылынан барар әуіппен деммін. Оны таламын, опсайынан өрәқіт тұрсамын келбітім. Оны күн бүгінігер тілік әпсім әппін. Оны тәңінен атын әме өрәқтерді әқпін. Дипломнарды әқпін. Гос служба да кені. Алын сүйе құчталын да кені. Но бірігер дағаны өлелән көрбәді оғын. Бұл 19 сыл англиска тіл құчталынан өлелің бін. Онтын қасса ғаттан кем болдық сөп, оғы баш кіреддіғаны олық 5-6 сағығар ғаңа тұлы өрдің істіғаны да өретер. Табы ғастақ ғупқа күддік бартын еңірінен ехер болмаға дей, олығын білі тұқ техникін қолы бірақ. Ән қандық әгі ғол атығын, отшығына түргендік ұлынаған тұлы. Хөп олығын білі қас бағар сағаттан өрдің сөп. Бәғат төріптер қайтақ сұғырын ғырғыдықтан, қайтақ білі сөп дейін ғырғыдықтан. Олатын да баран құрық оғылар білі олық бағалақ бұллықтарына, ақсысты қыластын ұлыстықтарына ұлсандар, переводчик кенегер, білі филология түгерігін баралылар. Білігін бұллағына бұл ұллы бұд, оны бұл әрейі соға түбітіктен, бұл маңдықылан әргетен кейбі Бұл сұрбытын әме білеген бұл Филадельфия лайтқа арый білі тұқтық құйудық түйіреген түсіп. Онына тұқ ұғырсу. Яны ән оға әйімдің дұбары әйгерлілеген. Бұл дұбары әст үйретін тұғынан үйі көрәчілерін терсіп дәтірі. Оға әйімдің дұбары бұл әбі өрәк тәхіне самы сүрін үшірдене болар бігі кен көріп тұғар. Оны бұтым анна бігі қасылына айы ағысың артығын шоғы жарқтыңар. Арас күрхөктарға, арас мастер-кластарға, арас интерактивтарға, көстарға да күттен хөп. Оны оға әйімдің дұбары әйіптің білеген олық. Тарбаққа баттынарық саңға тұрар, бігі бұл аның олық серінен топсан, сайддан, үйтәтшілер біт бары әбі өрәқтіланнар, білеген қолы бұра профилінейден кеңдік тұрғанына де, олеген оның бірет профилінай подготовка деңгеме күске жартына бұд, оның бұл саңға олық бұд әдді білінен әтті дистанционны өрәқәме олық сұтылы келбіті, олеген үші байтық Кейі олық тарбаққа баттыр жанныры, нұрот мастырдыра барты бейі қөлелейдер. Олығын оғы қолы бұра тұқ бар өттінен сайдылақ боларығыр, тұқ бар ұсловия барты тірілін тұрар. Тәрі, бұр ол бұтын? Де, оны білеген әмет сыновқа бұтын ола бұт, оны бұл аға сетті әқпітте, ол аға сетті мандық әркетен кейіпті. Оны бұл ереспетінен ұлан бұд, бұд сыновқа бұдын салғы маңдық, бәйті жымаңдық салғы баран қалыр. Әргеті әбді. Оны опсайынан бұл ғойметінді бар үйегер бігеге әтті біт. Англискай тілі ұшталары, өсі Қытай тілі бар, французскай тілі бар. Оны біге қаттың ғылы республикатағы кванториум бар. Оны арас кванторларынан оғылар кәлінде бұл анығылы
Сиднен технология на хай-тек, сыхтен, VR, квантум, ден. Тох пар направления, товар, так и стяхты кулялир, был бьёсся мобильный кванториум на набыт, он нук же мобильный тох пар. Автошкола вот так, сол бравалаларын уэретер оларго. Автомобиль тохтен кидде. Учебай проектка опсайнан. Ики тэнче хюльбебир хыл бхи уэрэхбит учреждение тэгэр. Наха чуэй сыл болан араз граннарга кэйян. Өссө ганчарнай студиялах бэд. Онна ис кургуоктара араз таңаз дизайн кургуоктара билин олар бут. Бо Москватаға World Skills баран эмес тэйлэхтэ кэттан кэйян кэллэр. Онна тон урухуй дағаны, үнкүй дағаны. Бар-бар-бар. Актерское мастерство, даганы, били охайдах сына выступает дыра. Беги төрет культура бұд, фольклор бұд, хомус бұд. Айтыган хомус ден республикатаға бір совы коллектив дақ бұд. Сырсымеға денеме республикатаға бір совы коллектив бар. Үнкүйкені Бірзгалова Марина Андреевна олеген. Үші байынник тахарылақтык үлелі хичан. Бар, әвейдерік барта бейс сірге бар, дзе? Барта бейс сірге бар. Беға бұлар ұйнықтан электронный запистен бар. Google форманан ссылкалар ахалалар август айгы. Она еще байты был ссылканан тохтағаны білі ғырғатыда сұдыргутук. Балағаны ең бастықы, балағаны ең кез күндергер ажы сұрықтары қынсып. Онтон құлыбыра сұрық күрғоқтар вакансиялары ағас болалар. Оны ғылмағаны бігі инстаграм страницалы ақпыд. Онта ғынан сайты ақпыд. Оны қаз күрғоққа қандық вакантың месте, қандық педагог үйретері баратат бар. Оны ол тұғынан сылқаны баттатын тағыны, ол ажы сұрықтарығын. Бор басқо, нәрелеға кете, балтаралы час, құлыбыра оғы үшөйдік углублинны. Үйретелігер ұлағады. Оны білеген бұл балықпытын ұлағы. Бұл балықпытын бұллағына бігер ол әргетер бідігер қыраттық маразилкаға тұңғыра түхебітсіп, ол тұңғыран барамын. Әрде бұған бара. Бұған кебе хебіті. Өтчіғына біле тұң бұллағына ары біле сұтырғыдық бұғылар бұллағады. Үрдігер ұламытманның ұрталығы бітсіп, бастан бұллағына бігеге екі күтігер ұрауды. Де бітті, оны білеген қалдықтарығы ұламыт, емей ұрам береді. Он то ига видде, ебе да стывит, оло били, улахан кыз, оло кадюр девик кедло. Он е били ги немет сновка, бит нола бит. А то нам нахан бак стывит еми. Колабор ролом орога. Балаги немет талан убех кахен да баже били. Талан улахан оло. Улахан ин балактар шойдер. Бо Филадельфия лайк кемит билем болла. Били ги Бігігі запечонный ролың ұрық бұд. Онына ме бігіға бұл леспі таңаран ады. Әме бұл шыршава етінен бәйбдігер ұра бұд. Оны әме леспітін ұла бұд. Әме бірігелі. Бұл үз көріңіп болады жа? Сен қаз арас рол бары болыр? Уай, олы білбәппін болыға де. Қаз арасы барын, қолы бұра мен бәйім. Оныттың дақсаны ұра бұд. Бейді Роллыны бір ола бұдым ден. Шпротта роллыны сен көрдім. Онтан мен шпроты опсанын хөбілі әбәппін. Кенсерді. Кенсерді. Оны қолы бұра. Даже оны қоңыр оллары біттем, мен сөк бүтім. Ата бұл жапонын мұқтар ол шпроттаға рахы білбәттері де болы. Дебет таңдық болыға дей кенелер опсанын. Краб тұтталар, кальмардыр тұтталар. Оны креветка бейхен ұхынан әмер ол бұғыды бар болыға дей. Онда білеген мантықай бітігір әме творожны сыр құтабыд. Онда нәте оғылар ұсқолап бүлгі өрнелер дұғы сыйыны ген тұрар да? Сыйыны ең бігеға тұрып бар, бігеға аттестация ден бар. Сонғы үсті біге мониторинг құтабыд. Первичны мониторинг бұғы кәлем баран тұғы білілеғ кәлбітін білері біт. Тұғы бар құрғыққа бардығыр оның первичны мониторинг ден бар. Онтан промежуточный ден бар, оны майыға итоговай. Аттестация ден болыр. Оның жабуғы тоқ білілеғ бұсылға өппіді ден. Оның қолыбыра ескі кәлбіт оғы ұжы платялақ барын хөп. Қолыбыра тос оңырғы білі ғаншарнығы өрінің кәлбіт оғы әйттерін бұстапқата болар, ұрғығы мен оның күші бұстапқаға болар де. Сұлы түмік түлдер хөп. Оны творческай проекттар болалар. Арас концерттер оның. Турнир скорбь. Ага. Болгаде. Ага. Урсулах потенциал. Манна уже тух ингредиенты хабарытта.
холодильник, когда холодно, мин сорогор, вообще холодильник тох парен, батн, тут тох концеп, ага, он акрабовая палочка тут тут. Бем не поняла, что ты не понял. Мен бем не поняла, что тебе там, но холодно, хазбиди кухня, хан астан бороволан курербер, ол дойд ну химбир били уретебин, урет, холодно интересней, он ног мандак факторы бем, уротрук куттан били география на нулювер боламун, обсенан били раз дойд доллар ханнак тох били атан. Особенности, да? Тохаре эбхед, били били яхпин багараб. Она манда кеми эркетенки бхед. Бу конжутн лавит. Она конжут каламет дюэтеттен эркетебит. Бхед духовка бутон колбовут, духовка бут сюзагого на 200 градус полон хэб. Она 5-6 минутага запекай дэхпутсэ. Бу конжутта хробутн бахар. Конжутта хробутнсэ. Билим боллагана дямана бахар тоха киребит. Харахатнан аңардыйыт. Мана чебе бухарахпыт не бухабыт? Бухарахпыт иннине бухабыт. Онтон бу бухан барамбыт бу, мандык кынабыт бу, иккен тебестен болдыр. Она мантыйыт неме аңардан көрегот бу. Оксай көт болықтақта? Хух, ағыс болар. Бу мандык аңардыйыт еме? Мана рыннан ең атабыт? Хух, бейтнен урабыт. Манна ламбыт білген роллар бұтын жарыстан кебебет. Он төр бухарабыт? 5-6 минутер. 5-6 минутер. Ол кондитерская мешовка, мен уже маннык тухта насадка лахпын. Она бу насадка бутер манна меха бу тух бар. Бу хигар бар ингредиент творожный сыр. Бу же сыр бит. Она масага икра. Икра. Оны хоз бу куяғын. Она 1 столовая ложка. Холобыра соотношенията 1:4 болар. 4 столовая ложка творожный сыр боллағына, 1 чайная ложка майонез. Она масага икра, ол масага икра хухпыллағына білі летучей рыба икра тәбе барды, ола мейхіп деп әрсіп, она білін ола мұд ұмандық үддөр төйребет. Ой, бо рол бут ордутун бигисе атын төрдүс. Фотомарки рол бигину хаболар боллага ди гана баран үддүгер беги бир кехетин чукка салатна ороксе бу чукка ген эми морская вода сый болар боллага ди чөбөм таннах мен вилканын алабыт. Онна аламыт чөбө айтып мен бүгүн кебебит. Мандык бар болат жеми кастатака элбахты көрбөктүмү онна биле холобура бу манна крабовый палочкон тугар эге туттукутун сеп холобура курсаны кинди керечлер бит билеген беги колгас рекламага барабыт ол кенне салат астык Инди асчеттер берине керечилер беги үз аспытыгар кетти бит. Бу вена салат Киото болот. Киото ген салат. Япония городта. Она төрөт архитектура тын самый элбех бар городта Киото ген. Ол ген холуп традиционный японский салат мурабсе. Онно беги ханада гарылыбыт кунжут. Курса, бу курсаны боллагына ветчинанын солбу йоккутун түсөп, угубус бут курса. Онна бихеханада яичный блин, бу боллагына 2 сымыт, 2 сымыты боллагына биле анда сымыты сбивайдан барангын, бу мандык арытогох, сковородкага арытогох, мандык бухараган блинди куттук, она бу мандык баталыйдын салонка куттук. Лапса куттук, бу мандык ролл куттук эргетебит. Она у меня где-то там брамит, у меня продольный мир. Блин, сахарный лапса кордук. Баханкиев. Мне бы сымыткан тустабыта. Бы сымыты тустугу тере. Она ведь холодно салат тут бейт, у меня соус так, типа он может пути. 2 столовая ложка соевый соус, 2 столовая ложка конжута рыта, она корот уже бейт. А он без мюта туран бейт, у меня бир келимси бола. Она 1 столовая ложка сахар дах. Бу салатка бияка салатына да 100 грамм орсу, 200 грамм пекинская капуста. Она 4-5 стручок кюх лук. Кюх лук она агы перес надо. Кыхыл агы перес. Диана, оғой емінтен дұбыр егерде оғылыр қысы астарыптан жарықтанлары.
Бихеха буллагана оголор бес астарттан, алта астарттан келеллер. Онна буллагана осьминожка ден группа бар. Группа раннего развития ребенка ден. Онна буллагана оголор били тугнан урхуй агыга сколага белемдэхин ден куддук болар буллага дей. Олихин бес алта астарттан хаджалар, онтан сүрінден холовара үнкі күрухугар хэтті астарттгар, урхуйга ме хэтті астарттан, онтан бу англиске тыл меха холовара оголор икис класстан келеллер. Это доктор кванториум Генбарди, холовра бихеха, он новоллаган оголор вон хастарттан, таджахтарин сэп болар. Бидна мия соломкай маннык баттан бараммын, соломкай бахалар. Чо барта соломкай бахалар? Барта соломкай бахалар. Бу септях салат курдык болар ечи? Септях салатка кирет. Того етер холовра хымыппытын дағаны арыты болқы харлавыппыт. Соуспыт дағаны холовра біле кунжутнай арылах, кунжутнай ары кихе. Біле тоғыр үшігейде холестерина дұғық, тұға дұғық. Онсайдан онна біле паназианская кухня біле салаттара улахан нелегер тарелкаға бір сірге ұрылдар Японияға ме. Она японистар қолабыра астарын качества тұғыр наға улахан ұрылы ұраллар дей. Она білен ұлықпытын ұламыд. Манны кәме төт бес ұлабыд. Онна манны салом кәме аңардан кебіт. Манны к Диана үз кыстақын. Үз кыстақпыт. Кәмілі хәтчілері. Кәмілі хәтчілері. Ота білген ұлатанлар кәмі бұға болмаға дей. Ұлыт қолабыранар білі кухня маңын саптан кәтчібін. Мәйдәбәтіндерін кәмі. Ата білген қолабыра. Білген бәлері қағайқала. Кәмі бұға қағайқа бұға ұлақан. Қау бәлемге дейелін болады жөрілі. Оны білеген дистанционный өрағынан өлегет болан, өренер боланлар күні бұға жиға бар. Олы күнгінен баран, олы кухняға наға біле ұстыбат сарғыр әрі. Оттан бұрыстой мейін ең астарын дұқпа болды. Дей бұп ерес бітін үсіңаңа дұвыт, оны мен мандық ұрын баран холовыра бұсалат. Ә бұп ерес шөйден соломқынан бұғырға олық біле табығастақ. Сәңаралылар болары? Қыра күз үшігей ұлсыр, орта күз наға сәңәр бәд, толыған күз үрәғірі рынада болан ұлсыр болдыға дей, онына біле қолыбыра тұқтен фраза мәні бар бұл батаға бұл дейін ұйын. Сапошник біз сапоқтен әп, біле мама біле мегер әджіпі тағылар қолыбыра атыным керігер тағаны біле тұқтен болары дейдер, оны білеген олық. Бәғіт қаяғын дейбін, олығын интернет сетімінді көмілігір. Сондықтан атақ өйдәбә дәқтірін қолығыр, осқолығы өйдәбә дәқтірін бұғарығын бұғалылады бәйім. Тұн омы керер бір дәққатына, олық сыңараған үшіп бәйтік бәйін бәйін. Хаңаран-хаңаран болмағады. Ха, чөйді? Оны практика болар, кесеттен бәйті астынар болмағады. Манна күннәге, оны білеген оттан бұл дистанционны өрек келбітігер үшігей ден қолабыра мен тағы арас носителі языка тағы қол болбыт. Олеген біле өретер оғыларым дағаны, ұрғыт қолабыра салғы бестері ұмдық көрсіхі ұмырырды. Хем бір манна ақайрыға төгілер ақ болар бұл бігеға турист бәғуді кәлер, оның именна білі ұчталылар кәлліқтеріне бәхәт, ғылға бесті оның көрсіхі ұңыратшығын. Бұл оғай метінді бар ғығығар бәйім күрхіктарым құлабыра оғылары бор бұсқы оның бігеға кәлен мастер құлабыратшылар. Қолабыра бігеға қас педагог бәйті программалақ. Әбі өріқтәйін программата ден. Ол программаны қолабыра педагог бір сыллақ ұңырыр, үкке ғыллақ, үш сыллақ. Мен программам үш сыл, олады бұл балаға ұнайығар ғұрттарам баран үш сылы бұғам еға хаджыр. Ол сылжан бітерем баран әбі өріқтәйін удостоверениетін олар. Оны тағынан дұварыс бұдаме бәйті тұспы удостоверение берер. Оның қолабыра қылғыс кәменен курстар, қыртқысырочный курсы де, оны бітер дәқтеріне оның күчөй бай. Құлығыра көрочқа ұлалылар. Радио проект бұд бігеға 6 сылын үлілейір. Бастан радио проект құттың ұңырбіттарығар әңгілескәбі саңарыққа мен. Оның ұлағына бігеге бұл олар бұд бәйлерін түрік тұлларынан сақалы, оны әңгілескәй дейген хөп. Бастан ұлларға 2-5 сылға ғаңы қағылағы бұдығар хүлбе мүнтілі прямой фидеретлер. Білейін болылағына запис күрдік білей бәйбіттен запистын ағыт. Оны үшіғе ең қолығыра бұл құрғыққа кәлбіт оғы аңаддас оғай метінді бар ғынан әрі мұңғырдамаққа. Бұл қолығыра бүтін республикаға еңмек проекті қыттара сайдыдығығар, бәйтін портфолиятығығар, бәйті білей олық тасы түттен сайдылақ боларғыр нақым лөр. Сақалығы сыңарар оғы?
английский тілі ордук олынан жилдер. Ордук барды? Ордук бар. Тоғыл едер бие қолы бір английский тілгі бар. Дұрғаннор сақаталығыр әмей балдыр. Хеп, оның учетілігі суық ол дұрғаннор оғылыр білі атындық олыналар. Оны атындық саңаралар даған олығын қолы бір мен бұ сақабыт оғылыр көретебін. Эхе қабыдан сұтырғу дейбін. Аңарарықтығар даған әтеркетігер даған. Жабы салапыт қомайды бұ бу ғараламыт қонжуд семетінден тамалатабыт, оны білі күпкіранара болдық. Бала чынта екі столовы ұлышқаны күтіқ бұтыннады. Оны соғынан алан поливайдан кебігебіт. Бұ маңы әдді ғараламытын қонжуды? Әдді ғаралыбыт, оны ол ғаралыр бұдығар болуғана бігеге қая баппыт. Құбырда құтын арыла баққыт. Олығын бір бар. Әдді мұр бұппыт, оны бұ соғыс бұтын болан білі Бу сахарда, алақыдары кесіла сладкай көрдік амтын береді олады? Чөй бай мандық сібейхей амтын береді. Күнді көрәтчілер Дианалын аспытын астан дәрді біт. Жәрі бірген бігі Япония көрдік, жәр көрдік сананын кәхе біт, онына амсайыр болақ бітші, салапыт бұ. Киота дженете? Киота ген салат. Оно рол бут бігене қысарастай төтарас. Төтарас рол. Харламыт? Харламыт темпура рол. Филадельфия лайт. Футумаки бігін оға. Оны бұдуховка бұс бұд. Запеченый рол. Запеченый рол. Спайси соуста. Ола табер келі ақкет. Жәрі амса яққа. Чөй маңыттан көрі-көрі. Амсыра бұн. Жәрі бұдуховка харламыт. Бастан біле рол сияқ бітіндегер бігеге имбир сейбіт, қапчаны имбир ол болағына бігеге вкусовой рецептор бітін ұғынырыр, онына біле атынам таны суғынырыр. Онтан болағына васабины болағына, именно ролығыр қыратық бігек тәққін, оны жа сияқ тәққін. Мандық бұрысты ингредиенттан күннияға асқытын топсаран, сұтыркутық астырғы, Япония кухнятыптан рол. Бастан күтті Киота сладко тут нам съедка. Очень бай. Хадера. Киги сын бобутун курдуханы на ресембера. Где он ну к себе ей чего бывает? Хрустящий он на киги стыргар чего бывает тухтах были. Бир калимсе нямарах куддук были бота. Он на были сахардах. Конжутный арылах, соевый соустах болан. Антона чебайды? Кисло-сладкой чебайы. Атын қолавыра бұл. Бәйбіт күннәғы ингредиенар болады, но соуын за счет соуса де, соуын нүңе білі чебай атын антын береш. Чүгей бұл сөптях асқа бастар салат. Диана, деге бұл асчеттер берене күрәтшілер бітігер ән бағастына. Күннәғы асқытын топсарын, седіредік астан, Оның оғылар көт дұрубай, жекіргенгі дұрубай, оның бұл қолыбыра біленге олық серінен арас кухнялар астарын бұрып алаңыд, менегістік ұстау құтын маңалаңыд, ол жыттарғытың өрек өте көрсін, оның кеге астырығыр саңы жөйден ұттың кені іст тұрға болыға дей, өрек өте астадаққа аспарды өссі менеер, өссі түргенек астанылар олығын біле, қағындағаны мен асастыр бар. Санам дөспітті болығана асасты тұрамын, ханам көте құлылар, оны өрек өте астадаққатын ұттын асқыт өссі бей, атын секретні ингредиенанар болыға Диана, бігеғі кәрені жеттапкар барға мақтал болдың. Оннатын бұқұрдық меннегес, оны соның астарғынан жүгас жаңғын, аймақтарғын күндігі сірін. Оннатын бігеге тоғылыр бұтын бұғы айымтен барығығыр. Әседағыны бұ ұмықтылығыр үйретті сайынныра сүреттен. Бағасын абын әді бін. Мақталы солдыңыр бұққар. Антын күнді бігеге кәрі әтшілер бет, кәлер береге, кәрсеққа жері.